إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من الضلال والنار. Mare musun ko sun kon kamu kanu mare muslamini. O tunkan tigana na tunkan mama. Na barkan saxoni tunga xore nangani, na kisene nema muna maxa, a na jire ke hari senin kamari kapali mundi karunko. Mare mu sunko, sunko mbilan taxo dangani, Sunna TV xuren kamma. O xaramoxonu go waxati no be taxun na dangani, Sunna TV xuren kamma. Alhamdulillah, o xaramoxo kiten ŋure ke ŋano, o xaramoxo barajiya. Alhamdulillah, wala laqe be o ga kamma keni, aqida wala laqeni, o go tini Allah banan ka o hunde go si ni sondomeya. Haramaren sondomen ŋa xawana hunde siti. Allah banan ka gondi, o digamena kuɲa kamma. Naam. Insha Allah, o ni digamen semene o xaramoxoy. A na kuɲini wala laqena sigi no kube, insha Allah, o dangi te arno gemi sama o xaramoxo. Bismillah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الرحمن على العرش استوى كما أخبر، وعلى الوجه الذي أراد، وبالمعنى الذي قال، وبالكيف الذي هو أعلم. فالاستواء معلوم، والكيف مجهول، والإيمان به واجب، والسؤال عنه بدعة، ومن الله رسالة، وعلى رسول البلاغ، وبعد. Wa kuɲini ŋa la katta terinkandanan do hayindanan cuwa duna dingiran cuwa kengana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullah. O xaranmoxo, o wo silsilan kama silsilatu durus tawhid wal aqida. Naam. Wa wala hallaki tumundi ɲeyi, ngirli ŋa ma sami. Yo, ken kota o gani ga sigi noxun be. Ken ne o xaranmoxo nanti fare ɲimme sallallahu alaihi wasallam. An ga na a ɲangollun jaten laga. An ga ɲini annabi bire mumancu jonginten na tawhidu ɲa kamma. A alhalancu. Na toxoti, to ano benu ga da tawhidun taxandi nan daga katta tilloy. Yogonu da taxandi katta sikkoy. O digamen ŋuru kuntu kamma. O ga ni katta noxu kebe, ken ni tawhidu ŋa, to ano benu ga da taxandi katta tilloy. Bangana annabi hinun jaten laga sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi, an ga ɲini a golle ŋurunten ŋa kuɲa kamma. To ano nda tawhidun taxanna ɲa hilloy, yogonu te at tawhid al ilmi. Ndangari. Tawhidul ilmi, bi maana tawhidu be ga sehene Allah tuwaxun kamma. Komen gan xawana Allah tuti, bana gan kaxun kille dey, ado batiyen kille dey, i ti tawhidul ilmi. Bo tawhidul ilmi ŋanari a kenga hibe xilli, anda tuwaxun kita, tuwaxun na mani xilli, golle. Donc, ken pillandi ɲamaniya, tawhidul amali. Bon, tawhidul ilmi, donc, an ga ŋalla tawhidul uluhiyya, ado aqidan cuwarono ken noxoni. Buntemi a ri ti dallunga soranu hilli, kun soranu hilli, o digamen ɲi kuɲa kamma ken kota. A da dalle ɲa tawhidul ilmi ŋa ti kan coray, ken ŋa ni suratul ikhlas. Xalasiyen cora, sorani, na wuta yinkolla, ma yinkolla, Allah do fofo makka. A bane. Donc, ken cora, a jonginten na maniya, Allah toxonu, a da maxankutonun tuwaxu. Bon, ken ɲa ni, an ga ŋalla, Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, a ga ra tabiyu be ɲa i kitaben noxondi, Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab ga ri tayi i kitaben noxondi, ken ŋa ni Al usulu salasa. Bukhari ran ken digame rahimahumullah ajma'in. A ti babul ilmi qabla al qawli wal amal. Hadamarenme, keni babu wayi, a ga tehene tuwaxun kamma, o dan billa ga gullen dabarni o dan ga digamu. Na toxo ti, an ga na digamu na toxo an tatu, digame ke ra wa ɲaana sawaba ŋa, a ra wa ɲaana xatawu ŋa. Mais ke la wa gemme hinu yogonu di. Nga wo xaranmoxo an ta telle an dangane an ga digamuno Alla findi dina noxondi mangana xara. Naam. Hadamaren xibaaren di, haqilanta hinu la mundini seren maxa hinu yogonu di Alla an paqilanta hinu konno. Mais Alla xibaaren noxondi, ken digamen paramunte ɲanan kamma na toxo an tatu. Alla dina noxondi. Naam. Anta sini tani. Ayi. Alla dina noxondi. Nene lingeni. Ken ta yaxe bagandi. Nan goto. Fankawinga. Minni naburugumey. Nan cehe moxo be ga lingenda. Suga sehe nkana cehe. Ayi ken bita Alla dina. Alla dinan ke. Alla yimme ti, ولا تقولوا على الله ما لا تعلمون. Xa maxa fonko Alla kamma, a ga ganta keletu. ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Ke su na mani koyini, hadamaren me dina noxondi, an da digamun tayini. Yo dina, batiye ɲaana do Qur'ana a do hadise. Hadise, naam. Alla ga ra soro benu ɲa ulul fadli wa ulul ilmi, ba ngi maxa, sigira xoro ngi maxa gelli dinan tuwaxun noxondi, Alla do ɲamari xa, o nan tokki do kumbatte wa ulil amri minkum. Naam. Fincani dunko, konu ni tuwanu ɲani. Al ulama'u warasatul anbiya. I yan da ke faru laga ni xe. Yo ken noxondi o xaranmoxo. Tawhidu al amali, ken ta xa warni ila tawhidul ilmi nan tano. Ilmi yan samine amalin kan. Na, ilmi yan samine amalun kan. Ken o xaranmoxo. Na. Imam al-Akhdari. A ra ke digame ko i kitabun jamaro. A to dangani. A ti hunde do wajibi na mukallafun kamma. Naam. An limanan kawo, an na senendi ti Alla banan kawo. Masha Allah. Limanan kawo ke yana seno. Tanta gemi mukallafuna gollinya, hatta ya'lama hukma Allah fi. Masha. An ga golle be ɲaana, an na ma golle ke ɲa few, ma an ga ra Alla kiten tu golle ke noxondi. Naam. An ga ti xaraŋane ni, wa yas'al al ulama. Al-muqtadina bi sunnati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An na tuwanu tirindi, tuwanu wara ŋa ra kille be kamma. Naam. An na hay. Yabo. Tuwana be xa ga na ti an da Alla ti kunu faren ti kundu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Tanan to kilo kinya ba. Tuwa ko ino ni. Yabo. Kita oro ko karamo xoru be ga tanni. Naam. Kuru ta sago faren ta batira. Moxo siri. Gura tuwawu ɲa gura kani, kinna gollen tokki kin. Yabo. Haramaren ni. Alla ntinta ɲaana, komi o sun golla dan nan hunde. O xaramo. O na golle ɲa ɲaana kin o ra tirindi. Moxo siri. Ken woni ken ŋa ti buro sun golle. Ken ni wati, ken ni jangiro ayi. Awan kalli o danga tine docteur. Moxo siri. Ken ma ɲa. Bon, Alla mpindi, o sun gonna golle ɲa ɲaana. Na. Ken o na ya tirindi. A, o ko xonne ken kundu. A kite na kankai. Ken ta gemme o. Ayi. Alla ke kite, ko hi kite na kankai. Kite na na kanda waxati di a na golle. Ko xaramo ken be da Alla yimme digame, fasalu ahla zikri. In kuntum la. Voilà. Same ɲa ti tirindin balayi, o do golle ga. Same golle ga. Na. Bo ken ɲa kitabu gume xa ga ra ken ɲa koda. Ma golle ɲa fo ma ga ra tirindi ɲa, an na Alla kiten to. Moxo siri. An ga na Alla kiten to a di waxati be, an ŋa golle ɲa, an ga na xabana ɲa ŋa ɲa. Na. An ga na xabana ɲa nan kite buwa. Ken. Xa o hunde mun ni sun gomma. Yebo. Ono hakare ke toxo ke noxo moxo. Moxo siri. Inshallah, xana o denen sangani kata. Yo, ken ɲa no xaramoxo. Jangiro. A su ni tuwanbalaxu ɲi. Allahu akbar. Tuwanbalaxun xa, a jangiro Alla na sa hallo ho sanadi na tuwaxu mun. Allahu akbar. Na toxo ti jangiro su ga di, ay ke ɲaanano. Moxo siri. Ho tuwanbalaxu, jangiro bure. Moxo siri. Xa ga i tenni kannuwa, xaranŋe ɲeni. Allahu akbar. Bolla siyama o xaranmoxo jangiro be ga daga jongi Alla tuwan balaxu jangiro ju hobure ni ken ɲa. Na toxo ti, xun ciroyin jonginten na ti golle ɲi me kallandaxunda siroyini. فضل العمل متعلق بفضل المعمول. Golle, a fatantaxun jongini ti kannuwa, golle ke ga sababu ti ke. Aywa, خطورة الشيء كذلك. Hon ka bone, a jongini ken ŋa alhalan qabla ay. Bon, o gana hayi lenki, o xaranmoxonu ku, an ga tu o dino maxa tambini ra, o kuni mazhabu malikiya ni. O gana Laxadiri me noxon payi. Ni Laxadiri sunna aqida ni. Laxadiri su fari ni mani, an paga giri digan ko na aqida mpe. An gana daga risala gumen noxun Abi Zaid al-Qarawani. باب ما تنطق به الألسنة وتعتقده الأفئدة. Donc, an gana ken njaate laga te ne mani kamma. Aqida ni. Bon, ku su ni kitabu wa yi, ku wa xaranŋo maxa may sunundi gelli ganni. Mais, a wa ɲini ken bakatin ŋa soron ma tanabbuhatu ɲa, katta ilmu tawhid ndo ilmu al-aqida ŋa ɲata, digamu ku wa xaranŋe dangini, mais ken ŋa ɲini alhalanun po gabe soron ma wulli katta i siri. Yo, ken ni maniya, hadamaren men gana Alla tu, Alla wa Alla batta, Alla wa xanna, an ga n jikke lona kamma, an gana kuta, an ga tu, an ga n xawa sagene moxo be, an ga yanqe mundini moxo be. Sere gana ho ko Alla dinanda, an ga Alla tu, Alla wa dinande fana ke. Xa an ga nta ho tu, o xara mo Alla nta sehene. Yo, ken ɲa ni, Qur'ana yimme sehe, tuwaxun pala kamma hilawro golle ngani. Alla yimme ti, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Bo ke إلا ليعبدون, o wa tawhidu ke hilli su kana ke. Ibn Abbas ti, إلا ليعرفون. رضي الله تعالى عنهما. A ti, ke ليعرفون, komo kuninti. Batiyen caxunten na tuwaxun ɲa kamma an ga gollini. Tuwaxu gantano o xaranmoxo. An na fi bononten gabe gabe ɲa dabarni. Yo ken tuwaxu wa manke lenki o xaranmoxo. Tawhidun ga bono o soninkara, na lahadanun ŋara, dinan place. Lagarun ŋa, na hinu yimmenu sabatindi dinan noxondi ni ɲa dina yogo yo xaranmoxo, a na ɲi xa hingan ɲaŋu i do dina ɲimen tameda kille. A ro maxa tawhidun di. A ro maxa farin cunandi sallallahu alaihi wasallam. A ro maxa hari yaxun killun di. A ro maxa hari yaxun killun di. Min nahiyati tawhidi. Alla ndo taga. Alla do hinun xaliha koy. Ay me ban. O xaranmoxo. Kan ɲugo na de an ga mulla an do sere tana nan ka hanya kan. Kan debe gume na de an ga mulla an do debe gume tana nan ɲa an debe na. Duna de lenki. Voilà. Gajan ke so yere ni. Aywa. Kan président kana mulla an do sere tana ga ɲaana président jamaane ni. Sere su nta ku mulla. Maniya, parce que an ti n ke ya honi, n kanga. N ke ya honi, n jamaane. N ke ya honi, n ɲaxe. Ku pourquoi an do sere ga kappi ken? O xaranmoxo, an ke ni hadamaren me ɲi ho ho an ga bara ya Alla an da kinana su ni xalifa ni bani su heti an xalle gani. Alla ga kinna ŋa ma sara ŋa, a ga na lahara ga na xumane, a wira ga na ŋa nta sarna. Nabure ke be ga ni, a ra wara ga na ŋa. Lemmen do yaxaru be ga ni, a ra wira ga na ŋa. Mare be ga ni, a na kinna ŋa, a na bosi bakka ŋa, i su na Alla xalle. Mais an ke ma dunŋe Alla ga na xalle, an na xati an do sere ga kappa do xaranmoxo. Alla ga dunŋene xaranmoxo, i do kome tana ga kappi komondi. O nan taxu ti o haqile, o nan cinni. Hini yogoni wari o xaranmoxo. Haqile, sere lawa ɲaxamini digamen di. I ti ra dartini seren do hayindi honnaxa. I ra wa an torun lagana pour que an na maxa digame yogo terinka, mina fuxu an ŋa. Nxa o xaranmoxo, i ra nta bartini sere su do simmen naxa. Voilà. Sere ga nti kite bihindini, sere haqile. Bo sonu gonna ken xa konno, ti haqile tana ga ra ho ho hugundi, haqile tana bagandi. An ke ŋa simana ndo ho gabe hugundi, an ŋa simana yogon ta seda, ken ɲa kamandu tay. Yo ken noxondi, Qur'anan taxu ti o haqile. Alla ti كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. Kitabe yani, o da yanqandi a fakka ni barke, an han xoore Qur'ana. A yanqa katanga, ليدبروا آياته. An da mun matono a ga na taxasi. A ga na taxasi. Haqile suru dunko. O xaramoxo. Fimpo hana. Allah nti. Iyan tagandi. Allah ga tagandi. Yali Allah ni komon tage honun xibaren kinni kan tage hotanay. Allah ku kimme, gajame kimme hay Allah do i komon naxa tiyere ay. A ti, لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد. Kama ga Allah nu filli bati, kama nu filli tigiti. Antano, bati wonni bane. Allah bane. Bon, soronga simmana, nanti hinu benu ga hedi hiya, o xaramoxo i dangi hidi. Komun pajunu, i xibaru, ku jonginten na Allah yo. Maganta Allah gana hibe wara o yimunu durundo mena ga sababunu, an ke laga ken ŋunke da, an ke raga ken ŋa anda. Ken ni ga Allah anda, ken xa daga ndinke da, na ken ɲanke da, an ken xana ken ɲinke da. An ke ma ken kuta ɲin kolle, ma ken kuta ɲin kolle, Allah anda daga. Kun pajunu no gondo xaramoxo, ba sintani. Kun ɲogonu maniya. An mobili loxo. Na daga na hare. O xaramoxon timundi kame wujune. Aywa, o xaramoxo, leɲaxare maxa de gella xa gana silami gu sirene. A o xaramoxo, leɲugo maxa de gella xa gana yaxarin sirene. Aywa, o xaramoxo, an xalibe ke loxinŋa. Kuni hinu way. Asbabu nu ɲani. Seren ta xalisi tirnini, xalisin tanga yo. Sere wa mobili munini, mobili ganta sere maxa. Sere wa xalibe muni, xalibe ganta sere maxa. An gara ho mundi a kama maxa, a ra na ya. Mais haqilan bonu ɲi wani na fo mundi sere maxa, a ganta maxa, a ra ganta golle. Aro. Na. An bayra kebe ko. Na. Haramaren ni. O yu xase go wa digamen ko ni. A ti haqqaren ŋa na fingi. Fingi. Hatan bucce ŋo tampini. Nta laxena. Nta laxena. Naam. Haqqaren ŋa watuta. Hatan ta laxena. Hatan ta laxena. Naam. Masala, an baga digame be ko sisa. An ke ŋa wara mundu sere be maxa. Nanti ke na warjagan kinaya. An ta kini me maxa. An gora saha mundu hume maxa. An ta maxa. An gora lemme mundu hume maxa. An ta maxa. An gora an pamira ho mundu hume maxa. An ta maxa. An ta kini me maxa, se ma ke an na kinan ke. Alhamdulillah. Haramun di, faqidu shay'i la yu'ti. Humbe ganta sere be maxa. An ta kin kinaya. Xa go tunka tike be kitendi, a munda maxa. Tunka tike be, kusu komande ŋa tunka tike be komenya. Warjana ke o Allah maxa habi men tay. Allah ga mu me jate ni ɲan ko ten kaman na bure ke. Allah habi men tay. A wa kini xana ya, a wa kini xonne ya. Inda xam. Saha ke na Allah maxa. Watte ke be go haramare mun ɲonki ŋa Allah komenya. Allah ga na ti watte ken giri, bainal kafi wan nun, a wa gilli bakan. Anda hamo. Lempin panni be ga wa ɲa, lemme ke na Allah maxa. A ti wa yugu man na yaxare man kinni hoy, o yaxare man kinni hoy, o yugu man kinni hoy. Wo inta ho ho kinni ho. Ya wo ɲana boroke. Moxo siri. A na ke Allah maxa. An ga mununu, a munda ke Allah. Nabi Allah Ibrahim, alayhi salatu wassalam. Alayhi salatu wassalam, a ga ma lemmen kita ra mundu Allah yi. A ra da lemmen kine, a xaso Allah. Naham. Allahu akbar. Amma mundu sere tana yi. Nabi Allah Zakariya, a ga ma lemmen kita, lempen ga ri siga a yonkin kamma. A ga ra Allah wari, Allah ga ra len Maryamu ko ya yi, len sira ni Maryamu wa Allah batu. Lempin xannen da sunnu mende. A ra mundu ko ay. Allah. A ra mundu Allah ya, a ra lemmen kine. Anda hamo. Nabi Allah Ayyuba. Allah la jarabi ti wattinga. Na jabati na buri na gatinga. Na jarabi ti lenkallenga. Ama mundu ho sanayre. Allah. Qissa gumu hoti. Ti hori Nabi Allah Ayyubu tini kotay na dana Allah ɲaga sanan kinya. A ti gara humi ne sahani make ne watin. A ken kaba kuli. Xa ra mundu ko yi, a ra mundu Allah yi. Ma mundu siri tana. Aw hadamaren ni, an ga na hin kini Allah yi, Allah wa ŋa sana. Nxa o ga na bugu Allah yokken di, na wara yokke sana di. Awa ɲaana fi kononte. O nta laga hiyana, awa saten o nta ra ke. Ken o Allah ɲaagana. Ke tawhidu be ga n xoto yonkinun kamma lenki. Har na famu fen ken. An ga ra digame ke junga no kule. Ke su ko manten tuyini ke kan ka kin tuwaxu. Ken Allah subhanahu wa ta'ala. A ga ri Qur'ana aya hanan kutuna wala ŋuɲan kotin kamma. A da fari ɲamari ke xaraŋe. Iqra. Iqra. Ken di xaraŋe ke wono dura kote. Surtout o sonugo wo kano halle koy xaraŋe ɲa moxo be lenki. Mo yo koy nabureŋe. A sonugon parti de. Harati bure. Harati bur bur bura haje. An ga diga sonugon kara lenki. O xaramo. An ga ra yi sonke lemme, an ta ho ni tampille sine nanti humbe o xaran xibaare ke xadi few. A ga na gabo ni tamuro sino tamuro segu ke bana su diga ro homa de do nabure mate. Na Allah dina ke yaxa munden toxo. Bo dina ke xa ga ma tuy, hillan kappe lini ro tu ambala o ɲa. Bonen juna, jangiro hana do gara ko xaramo. Ambala. Yo kendi, o sunu gono dura koto. Kono jongo ya xarin. O ga na xarin ŋara. O go kanne kumme de ro ro ine bakari de. Nabure ran tam bakari. Nabure ran tam bakari. Anda hamu. Ko na tu ka xarin ɲam pasu nabure. Anda hamu. Ali ibn Abi Talib na kiya koni. Radiyallahu anhu. Radiyallahu anhu. A ti haramaren ni nabure an na tangana. Walakin tuwawu nan kin tangana. يحرسك ويحرس المال. Khalas. Awan tangana, aw tula kan nan nabure ke tangana. Ka tuwawu gantani. Ɲana kabu. An ɲana hibonante. An na famu mo. O xara wo de an fa an kata. O xara mo. An bagara kibar kurumba tanan wa girndi o. Parce que an diga mugu. I hagara simme ɲa la tondi. Allahu akbar. Wallahi, Allah ga tona Qur'ana karasi. An baga giri annabi ɲimmu ku benu toxon konno. Allah da tawhidu misalen katu bane su bire noxondi. Kebe o gan xawa taxasini. Nanti sompo tinton ɲa golle na ɲa kei i do Allah naxa. Allah gadi ala hala ɲon kundu. Kuma madadu ŋa i ma lagaru xase ɲa katta hotanai. Illa Allah, Allah di i kun jara. Mani xanci ko ka ganto jonkoyna. Na wutu annabillahi Ibrahim, alayhi salatu wassalam. Na Allah wara Zakariya. Na Allah wara Ayyuba. O na Sayyidina Sulaiman kahay. O bire en ta bakka kuna xati. Ay, nta bakka kuna. An ta bakka kuna xati. Bo ke hay misalen to xori xore ɲi. Allah subhanahu wa ta'ala gara taga siran kini oyi. Na tawhidu ŋa na ala halan bangandi i ɲe kono tinton kamma. Kudo yala damma ku xibari ŋa na xoto xoto xara mo an ta kini ku xalle. Ayi. Ayuba wa temme gana ro sere su ama dina ŋalla. Allahu akbar. Annabillahi Ibrahima jara biyen me gana saxu sere su kamma dinan xibara Allah xibara ŋa wala. Alli mana ga wulla dawre. Allah dawre. Alli mana ga wulla ga dakke wo xara moy gana likke tinga nan ken ni tangarge kilo da kamero tangarge ran kamma. Ana gilli. Anta gilli. Awan ko don ko sono. Anta gilli. Yo ken no ni. An gana ku jarabiyun pay. Annabillahi Zakariya jarabiyen pay. Ati washta'ala ra'su shayba. Allahu akbar. Inten kura parti. Anan kini kempenga wa qad balaghani al-kibar. Allahu akbar. Wa balagtu al-kibara itiya. Keni kaso yen kempa. Nga kesu kamma. Lam yaqnat min rahmatillah. Allahu akbar. Quwwatu ar-raja wal iltija ila Allah wa quwwatu al-yaqin la yajtami'ani fi abdin illa ja'ala Allah lahu makhraja. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ku sembenu hilli di ken po sire. Ado dankanaxun po sire. Kunte hillinta kappi komendi a ga Allah ɲagana a ga bonno a maxa. Sikande ke. Naam. Wadi hana ken ni ɲoxore. Aywa, inshallah. Inshallah. Ken wuran ke taxe lagare. Inshallah. Wa Allah ɲagana, Allah ganna taxe tana ko. Amin ya rabbi. Anno gemmi sawa. Amin ya rabbi. Naam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.